Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1 crowns its champions amidst the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Kaina shiba upil upil, teisha haino kifil kifil, shidi shini ba. Tulang diano. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19 December 2020. Taklai borok award manai, tai kubuni SSC je maya tongnai borok bo khali ni bagwi prepare khaidi. Borok khaidi jotono pal khai abo khulum bai di. Aboni ukologo Kha Thansa Bodol SSC, Uttor Gokulnagar, BC Nokhatola hai. Noknai. Belai belai hambai. Aboni bini botla phano. Belai belai hambai. Aboni norokno hai mane lamjak sogo, swkang puila norokno Tring bisi kwtal tai Merry Christmas ni norokno khakchangma hambai tei chibai yapharo. Takhuk tei bukhuk song, ei je proti ghore sushason tei Viksit Bharat, oboni kaisa rajya sorkarni, kendro sorkarni kaisa naharmung. Jotoni nogono manthai, sorkarni hoite nini manthai sudo sogwi kha. Kwbwi kwbwi de nwng mankha. Sorkar nono sai tongmani norokno jotono no rinai hwnmani kwbwi kwbwi de nwng modo mankha, norok obo bai sushason modo mankha. Abo jachai khaimani sal tini. Norok manya kho hwnkhe sorkarni thani saphainani, claim khai phainani, maya kho hwnkhe san phainani, oboni sujuk o tini ni hai pandao. Tini norok achukjak nukna oro health department theke arombo khe CDPO joto department norok tongo. Bo department ni nini tamo manthai tong? Krishi rok ni khe krishi, health ni khe health, joto bibag ni horticulture, horticulture, fishery, fishery, nini manthai rok no nwng kaham khe si thangnani scope o jaga o tong. Babaisa hwnkhe chini o Mungia Kami block, 12 ta aspirational block ni bisingo kaisa block, mane Tripura o 12 ta block tongo, je 12 ta block no bigra amchai hinwi gosejak rajya sorkar bai. Aboni bisingo chini o Mungia Kami kaisa. Kubui kubui no chini o Mungia Kami block tabuk phano o block o sojak no. Oro block gana oro se tabuk twi manya. Twi phaiya, gari bai twi rwkai khani ma tongo. Atharo mora ni obostha bahai wng khna. Nuna sora, kakra sora ni obostha bahai wng khna twi. Daily no gari bai twi tlangya hwnkhe twi khani maya. Rwngnok lama hamya kunu jagao, kunu jagao current thangya. Obo hai rok tongkho chini o block, aboni bagwi no aspirational block. Ang ADC ni montri wngwi sopot namani pore oro chini village committee o guri brum brum no chini chairman rok no ang o kok sao. Saboni ration card kwrwi kho norok bumung naituk di. Saboni bura bata bwrwichwk bata maya kho borok ni bumung naituk di. SDM ni thani ri phaidi, BDO ni thani ri phaidi, wngya hwnkhe chini thani ri phaidi, ang tongo wngya khe chini minister tongo, kaisa borok phano takarjak thun. Aro BJP Tipra Motha hwnwi kebo no deprive ta khaidi, je manthai. Bwrwichwk bo 60 bosor, 70 bosor wng tongbo, bura bata maya kwbangma no tongo. Ration card kwrwi tongo. Aadhaar card khaijakya tongo. Kwbangma kakra sora nuna sora cherai rok lekha ma poriya tongkho. Kichu kagoj potro kwrwi. School o bo thangya. O bhai rok no chwng jaga o ma tubunai. Obono no tini Ei je Protibore sushason bo mankha, sudo sogwi kha. Kaisa nogo mang sorkarni scheme thanglai tongo. Jaiti gusti nare mang sorkari scheme rohorlai tongo. Abo hairok ghotona ghoti tongna ble, abo hairok wngna ta rwdi, norok jagruk wngdi. Norok sisadi, norok kami kami o panchai panchai o ward ward o norok sisa kaham khe sorkar je tamo ri tong, ADC sorkar wngthung, rajya sorkar wngthung, norok aboni labh, norok aboni bahan bwthwi, real jeta sorkar naimani aboni labho banangnai hai hwnkhe khe sara gya hinda gya. Kebo jodi norokno riyang tongkha, chini chairman phano wngkha, chini neta phano wngkha, borokni jati gusti mano mang ri tongkha, jonosadharon khe maliya, abo hai hwnkhe norok nalis ri phaidi. Block o phaidi, chini minister no nalis ri phaidi, chini chairman sahab no ri phaidi, chini BDO no ri phaidi, chini ADC ni tongmung no abo hai tongkha khe ano ri phaidi, chini sub zonal chairman tongo, obo hai khe chwng corruption mukto, durniti mukto prosason bo chwng ma chalonai joto, joto jaga no takhuk tei bukhuk song. Last ang kok sai ang mwthaknai ani ADC ni kok sawi. Takhuk tei bukhuk song, kwbangma no GB hospital o thangnani muchungjakya, BM hospital o thangna muchungjakya, othocho gallbladder stone no, stone pathor manjak hwnwi nogo kwlai tongbaio, kidney o pathor manjak hwnwi nogo kwlai tongbaio. Baksa hwnkhe bwsakhogo tumor manjak hwnwi nogo kwlai tongbaio. Ang sao takhuk tei bukhuk song, 221 jonano ang free operation khai Kherengbar hospital o operation khai ang nogo rohor phaikhe 221 jona ang phaimani pore. Aboni bagwi no kebo pathor manjago, bwsakhogo tumor, kidney o tumor, pathor tongnai nogo achogwi ta tong phaibaidi, phaidi chini Kherengbar hospital o. Chwng aro free treatment khai, operation khai, rang khoksa nangya khai chwng treatment khai tong chini Tiprasa rokno mukti kwrai tama tongthun, rang kwrwi hwnwi borok sasthyo poriseba maya khe ta tongthun hwnwi chwng amai khai tong. Takhuk tei bukhuk song. Tei kaisa jeta ang sana naimani khe chini bukhuk rok kwbangma tongo oro. Chini Khowai district wngkha jotoni se institutional delivery rate kom. Tar mane chini bwsa jokhon achai phuru 100% bo hospital o cherai ma achai rinai chwng. A cherai thinango boni problem kwrwi wngya wngo. Hospital o achai khe a cheraini boni buddhi, boni bikas, boni briddhi, growth and development, boni sharirik somosto problem wngya wngo. Even sorkarni bibhinno sujog subida mannai. Aboni bagwino each and every delivery cherai achainani sago bwsa twi kha hwnkhe norok chini hospital, PHC tini oro Mungiakami tongo, Maharani o tongo, obo hai rogo thangwi norok jogajog khaidi, due time o norok vaccine nadi, due time o doctor bai check up khaijakdi, even joto cherai rokno hospital o achai rinani bebosta khai ma khainai. Obo kaisa ang chini bukhuk. Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1 crowns its champions amidst the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Kaina shiba upil upil, teisha haino kifil kifil, shide shini ba. Tulang diano. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19 December 20.